Schéine gudden Owend. Am Journal haut geet et als éischt emol ëm eis Sprooch, well richteg Lëtzebuergesch schwätzen a besonnesch richteg schreiwen ass nach ëmmer net esou evident. Dowéinst gëtt et dann och de Projet Moien, dee virun 4 Joer op Demande vun Auslänner, déi Lëtzebuergesch wollte léieren, gegrënnt gouf. Op enger Konferenz haut zu Munneref gouf e Bilan gezunn. Spellchecker Lëtzebuergesch présent de Computerprogramm fir lëtzebuergesch Texter ze verbesseren. De Charel Müller mat den Detailer. De Projet Moien ass an éischter Linn fir Auslänner geduecht, déi mat eiser Sprooch alt esou hir Schwieregkeeten hunn. Oh jo, wann een hinnen nolauschtert, jo. Nee, et schéngt eng relativ komplizéiert Sprooch ze sinn, vrun allem fir Francophoner. Si tréischte wäert wuel d'Tatsaach, datt och mir Lëtzebuerger deen een oder anere Sträit mat der Sprooch auszestoen hunn, beim Schwätzen, mee nach vill méi beim Schreiwen. Déi gängegste Feeler sinn zum Beispill, datt wa se schreiwen, deen n, deen am Fong ni geschwat gëtt, awer deen ëmmer geschriwwe gëtt, also dee gëtt scho geschwat, mee do wou en net geschwat gëtt, gëtt en och net geschriwwen. An et si ganz vill Leit, déi déi n-en awer schreiwen. Wann Der zum Beispill sot. De Pierre an de Paul, Dir sot net de Pierre an den Paul, ne? Also do maacht Der den n, dee sot Der net an da schreift Der en net och net. A wann Der Texter liest, Dir fannt en awer ëmmer geschriwwen do, well Der mengt, dat giff zum Wuert gehéieren. Déi faméis Eifeler Reegel deemno. Eng interessant Initiativ ass dofir de Verbesserungsprogramm Cortina, deen iwwer Internet zougänglech ass. Wien teste wëll, ob e richteg schreift, kopéiert säin Text op de Site a kritt dann schéi rout Bescheed gesot, wat falsch ass a wéi en et misst richteg man. 123.000 Wuertformen plus Eifeler Reegel kennt d'Maschinn, an dat ass just e gudden Ufank. Et sinn Leit, déi hu mer gesot, firwat feelt de mer? Ech hu just de mir an de mër, mee ech hu mär wéi gedoen an ech komme vu Schëffleng-Bieles, aus deem Eck, do soen se ganz kloer mär. Also esou Wierder feelen a virun allem och déi zesummegesate Wierder stelle Problemer. E Wuert wéi Bikini ass dran, e Wuert wéi Vakanz ass dran, mee Bikinisvakanz ass net dran. Kotlett ass dran, Kiermes ass dran, mee Kiermeskotlett ass vläicht net onbedéngt dran. An et ass eben do déi kombinatoresch Flexibilitéit um Niveau vun den zesummegesatene Wierder, wou de Lëtzebuerger mat Hëllef vun senger Méisproochegkeet Phänomenales ka leeschten an déi den, déi eis, d'Lexikographen, da fir en regelrechten Challenge stelle fir déi ganz lexikalesch Bandbreet am Lëtzebuergeschen do ofzedecken. A wärend d'Butze vun allen Nationalitéiten d'Lëtzebuergescht an der Schoul léieren, kënnen déi Grouss sech jo dann d'Fro stellen, wéi ee Saumon fumés Schnittchen oder Kréichelchersgebeesse Schmierchen richteg schreift. Lëtzebuergesch! Nieft dem Presentéieren vum Lëtzebuerger Korrigéierprogramm wor haut awer nach en aneren wichtegen Rendez-vous fir eis Sprooch. A Präsenz vun der Kulturministesch Erna Hennicot-Schoepges gouf nämlech op der Fakultéit Philosophie et Lettres vun der Universitéit Notre-Dame de la Paix zu Namur e Léierstull fir d'Lëtzebuerger Sprooch a Kultur ageweit. Domadder ass Namur, nieft dem Grand-Duché selwer an Tréier, déi drëtten Uni op där esou e Léierstull existéiert. Doriwwer eraus ginn op der Universitéit vu Sheffield an England An op der Sproochenuniversitéit zu Moskau lëtzebuergesch Coursen ugebueden. Am Studio begréissen ech elo e Mann, dien schonn zanter ganz laangem fir eis Sprooch kämpft, de Lex Roth vun der Associatioun Actioun Lëtzebuergesch. Gudden Owend, Här Roth. Gudden Owend. Mir hunn do grad gesinn, de Korrigéierprogramm ass eraus an et kann een op enger weiderer Uni Lëtzebuergesch studéieren. Huet elo am Joer 2003 d'Lëtzebuerger Sprooch dee Stellewäert krut, deen se Ärer Meenung no verdéngt? Ech giff soen, si verdéngt en méi wéi een et giff mengen, well d'Lëtzebuergescht jo e Stéck vun eiser Identitéit ass, dat wahrscheinlech dat ass, wat eis am meeschte vun allen aneren ënnerscheet. Wat allerdéngs falsch wier, dat wier esou ze denken, Lo gëtt Lëtzebuergesch op e grousse Stull gesat an dat ass géint Franséisch an dat ass géint Däitsch. Dat ass et absolut net, wat da wieren d'Lëtzebuerger domm, wa se dat giffe maachen. Mee si huet elo déi Wichtegkeet, datt se e jonke Mënsch, dee wëllt Universitéitsstudie maachen, dat och spezifesch an der Lëtzebuerger Sprooch a Kultur ka maachen, net op enger Universitéit, wou och ëmmer, an der Linguistik, an do d'Lëtzebuergescht souzesoen als Katalyseur hëlt, fir dat Ganzt kënnen ze maachen. Ass domadder dann och elo d'Zukunft vun der Lëtzebuerger Sprooch assuréiert, datt een dat elo op weidere Plaze ka studéieren? Op jidde Fall e Stéck vun der Zukunft, do ass guer keen Zweiwel. Ech hunn an engem Lieserbréif, deen ech zimlech spontan geschriwwen hunn, gesot, domat huet d'Lëtzebuergescht als Sprooch u senger Lettre de noblesse, déi et kritt huet mam Sproochegesetz, e weidere Sigel ugehaang kritt. An ech hoffe just, datt d'nächst Joer, wann Stécker aus der Konstitutioun nei gemaach ginn, datt do d'Lëtzebuergescht erakënnt, dat. indirekt dra figuréiert huet an der Constitutioun, mee elo dem Numm no, well do stung do einfach la situation des langues est réglée par la loi. Lo kënnt dann dat wahrscheinlech an d'Constitutioun, datt d'Lëtzebuergescht d'Nationalsprooch ass, mee d'Situatioun, déi ass, wéi d'Gesetz vun 84 et gesot huet, mengetwegen.